Awle, hihi Esther le Jenny an unau ten an sam a sau tuk thlang ih sam kan met ding an ti ih, himi hi an sam sau hminsinnak theih ringringnak ah maw? Theih ringringnak ah ka run zuk ta. An unau tein sam meh an tum si hi. Sam kan met zik ih tunah hin a hmat ṭiah ka run zuk ta hai. Samsau hi cu a mawi in meh a ui um viau nain sam hi cu an ṭhang ol pam tiah ka rak siang ve mei ih tu an met kei, cumi a rat ṭo hi cunin tawi tukin met nawn lo sehla. Kei tla hi ka met ve ke maw ka ti in run zuk ve nasa mei. Hi aiin mal tak tein tawi deuh sehla ka ti. Hmansehla meh lo khal a si le a poi cuang lo, tawi tuk lo, sau tuk lo a si. Tawk cu tawk ciah ve ko. Awle, tu cu Esther hi an met zik thlang ih a sam meh dan hrekkhat a zoh duhduh pawl hrangah ka run ret. A rei si, a mettu pa le a busy lutuk ih, a buai lutuk ih, khatlam khatlam ah a feh ih, curuangah a zate cun ka run zuk thei lo. Awle, tu cu a met ṭheh thlang a si mei. Himi design tein a ningzak nasa. A nau hi dawr dangah kan hruai ih kan va met. Hihi dawr dangah tu a nau kan met zik. A u in a run zok ta ve a si hi. Spaghetti hi a pai le ia kan vun ei ding ih, Puai khat tete in a run kiau ih, siti a rawih hnuah kha suanrang a hmaisabik ah a thlah hmui ta ih, cun carbonara te thaw in a sauce le cream te thaw in a run kiau. Cetta hmuh le cite ngei-uh kawng te thaw in a duhtu ih hrangah cun thaw ve nasa. Awle, video in rak zohsaktu nan zate parah ka lungawi zet, nan zaten sun ṭha mang ṭha uh le.